Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie GL Petricore basados en el libro. Solo de pensar en el rostro del arrogante teniente, quien había cuestionado su trabajo con comentarios mordaces y acusándolas sin razón, eran razón suficiente para ser tachada de su lista de personas simpáticas. Solo podía rezar para que en el próximo caso no tuvieran que trabajar juntas. Dul sintió que su cabeza apenas había tocado la almohada. Hacía un minuto cuando su alarma comenzó a sonar. ¿Quieres dormir un poco más? Te escuché regresar a las 3 de la mañana. Ting preguntó con una voz suave. Ver el estado en el que era poco probable que pudiera levantarse de su hermana hizo que sintiera compasión sus ojos permanecían cerrados pero se apresuró a sentarse sin importar lo somnolienta que estaba no puedo puedo despertarte en un rato más su buen hermano volvió a expresar su preocupación en secreto a veces se sentía culpable por tener que despertarla pero era ella misma quien le pedía que lo hiciera para evitar llegar tarde al trabajo está bien estoy despierta Tul levantó la manta, se levantó y entró en silencio al baño para hacer sus cosas personales. No dejaba de pensar en cuándo podría volver a dormir, pero debido al trabajo realmente no podía hacerlo. Solo podía esperar con ansias el día libre para descansar un poco. No te duermas en el baño. El sonido de los gritos de su hermano mayor llegó al baño, haciendo que la persona que estaba de pie quedándose dormida con un cepillo de dientes en la boca se despertara de nuevo. Se enjuagó la boca, lavó su cara y sus ojos. Esa mañana, Tull tenía la intención de regresar a la escena del crimen de la noche anterior porque habían cosas que le parecían muy sospechosas. Los resultados de la autopsia no habían sido claros, lo cual hizo que quisiera aún más ganar esa batalla. Tul, que llevaba puesta ropa informal con un chaleco blanco sobre su camisa, salió del dormitorio. El aroma de las gachas de cerdo llenó la cocina provocando una suave protesta de su estómago para encontrar rápidamente la comida. Tin, con un delantal estaba rompiendo un huevo duro para ponerlo en un recipiente mientras su hermana se sentaba en su asiento. Todo lo que puedas comer. Tul mira a su hermano que estaba vaciando la salsa negra sobre los huevos duros, seguidos de un poco de pimienta. Luego lo llevó frente a ella. Además, había un cuenco con conge y carne y puerco frito. La habilidad culinaria de su hermano estaba al nivel de abrir un restaurante. Pero no era extraño porque Pi Thing solía trabajar como chef de hotel. ¿Qué más podría esperar del amo de casa más lindo? dijo Tula antes de meterse las gachas a la boca. El nivel de calor era el correcto, pero podía hacer que la lengua se inflamara si comía demasiado rápido. Come despacio. Sopla primero. Su hermano mayor se molestó al ver a la chica en ese estado, y se apresuró para verter agua fría en un vaso y se lo pasó de inmediato. ¿Qué pasó ayer? ¿Por qué volviste tan tarde a casa? El tema de discusión en la mesa del desayuno a menudo, estaba relacionado con los casos de los que Tul era responsable. La noche anterior, Tim creyó que su hermana menor regresaría a casa a tiempo, pero esta le había llamado para decirle que no tenía que esperarla para la cena. Es por los forenses. Tuve que esperar por los resultados de la autopsia. No pudieron confirmar nada. Fue un desperdicio de tiempo. Cuanto más lo piensa, más resentida se sentía porque nunca había conocido a un médico forense que se negara a apoyar el trabajo de un oficial de policía. ¿Qué tipo de cadáver fue? Estaba usando perfume mientras fumaba en el auto. El fuego luego lo envolvió y no escapó a tiempo. ¿Me conoces? Eso también es un dolor de cabeza. Ayer fue bueno que fuera demasiado tarde para estar rodeado de periodistas, pero hoy creo que no sobreviviré. Después de terminar de hablar, Tu levantó un huevo duro y lo engulló por completo al ver el reloj que estaba colgando en la pared. La joven teniente se levantó, agarró una bolsa y se le echó al hombro. Me iré primero, debo darme prisa, Pi, Fink, Creo que hoy llegaré tarde de nuevo. Oh, está bien, ten cuidado. Think miró a su hermana, que caminaba con su par de tenis favoritos y le sonrió. La chica se volvió y se despidió una vez más antes de salir de la casa donde vivía con su hermano.